zapatear, tiene que reconocer que hace música en la tierra que lleva dentro del alma. Hay un rumbo sonador cerca del amanecer, recibiendo entre las sombras las horas de la mañana. Se alegra mi corazón, solita se van las penas, mi patria lleno de amigos bailando la chacarera. Eis aqui este sambinha, feito numa nota só, outras notas vão entrar, mas a base é uma só. Esta outra consequência do que acabo de dizer, como sou consequência inevitável de você. Quanta gente existe por aí que fala e não diz nada, quase nada. Já me utilizei de todos cala boca e não sobrou nada, não deu em nada e voltei pra minha nota. Como volto pra você, vou cantar com esta nota como gosto.
pra acabar com esse negócio de você que pensa em mim. Partimos tocando en iglesias, en juntas vecinales, en colegios y siempre la mirada puesta como en que cada lugar era un teatro como este. Hasta que llega la oportunidad y es cosa de subirse a tocar. Buscamos lo no explorado, estamos en la misión de desarrollarnos, de crecer, de superarnos. Claro. Y también invitar al público a que se entregue, ¿no? a vivir nuevas experiencias, porque en el fondo es vivir una nueva experiencia. Ya ahora la música puede abordar muchos lugares y sobre todo más las artes escénicas y una técnica como este teatro y bueno, también enseñarle a la gente de que un espectáculo así requiere mucho trabajo técnico, rigurosidad técnica en el teatro y este teatro la tiene, así que invitamos a todos, a todas a que vengan a acompañarnos a la clausura de este ciclo. 4 de noviembre a la misma hora, 20-30 horas, las entradas al igual que todas las demás y tenemos muchos solistas invitados. Vuelve Amaya, que es la que nos acompañó en el violín, y decir que va a estar sensual y violenta la propuesta, así que eso es más o menos un barroco bien enérgico.